On va finir par cette note de culture. La première journée culturelle de la communauté de Louélé vivant à Kinshasa s'est déroulée le week-end dernier à Maïcha Park. À travers cette manifestation festive, des ressortissants de cet espace veulent contribuer au développement de la RDC en apportant leur diversité culturelle. La formation et l'information pour la prise de conscience collective ainsi que la promotion des valeurs culturelles et artistiques pour le développement du bassin de Louélé, l'objectif poursuivi lors de la première journée culturelle de la communauté Louélé vivant à Kinshasa. Pour ce faire, fils et filles de Louélé se sont rencontrés ce week-end dans une ambiance de fraternité et de convivialité. C'est d'abord pour nous, les comités organisateurs, d'offrir un espace de rencontre pour toutes les communautés du bassin de Louélé. Non pas seulement offrir l'espace de rencontre, mais un espace d'échange où toutes les communautés vont se rencontrer, parler et penser au développement du bassin de Louélé. Nous voulons mettre en valeur la dynamique, les valeurs culturelles et artistiques du bassin de Louélé. Aujourd'hui, il est vrai que ce bassin de Louélé contient beaucoup de valeurs artistiques et même historiques. Unis comme un seul homme et conscients du rôle de la culture, les ressortissants de Louélé veulent, à travers leur diversité et richesse culturelle, contribuer au développement de leur communauté. Les peuples du bassin de Louélé ont en commun une culture riche, diversifiée, historiquement très connue, à travers une abondante littérature historique, sociologique, anthropologique, élaborée depuis l'époque coloniale jusqu'au jour d'aujourd'hui. Que le meilleur ciment de la cohésion nationale, de l'unité nationale et de la solidarité nationale est et sera toujours la culture des peuples de notre pays. Situé au nord de la province orientale, le bassin de Louélé a sur son sol les Centrafrique et regorge plusieurs valeurs, notamment les rhinocéros blancs et l'okapi que l'on trouve dans le parc de Garamba, le bois et la chute de l'Epoko.